Odi, deda mi Jalka je počelo da se orati i pisuje još od 54. godinu. Ote gaj sam deda mi Jalko i sa sam deda mi Jalko. Jedna moja komšika mi kaže, deda mi Jalko bre, kaže, kekvo to va ti jedeš, pa ne stareješ. E pa reko, ima si jedna tajna.